Oke, selamat pagi kawan-kawan sahabat ADK. Kali ini kita sold out 2 unit generator ADK 160 kVA double bearing, diambilkan langsung dari gudang. Kita siapkan mau diambil sama juragannya. Mau kirim kemana mas ini mas? Rembang, Jawa Tengah. 3 unit, ini keluar 2 kurang 1, kita berangkatkan hari ini. Oke, terima kasih.